Etekisini lothando. Ngicela nihlale nisondelane nithandane sofaka nangumfanya nomncanyana uhamba nogogo wakhe baphelele endleleni emfulo kwaShabalala. Yathi insizwa incokola, sondela dadewethu sithandane mhlampe sogcina sishadane. Useshilo uMashela. Yashalaza intombi yaqhubeka insizwa yashela. Yathi noma zikhona izinkinga othandweni kodwa ngifuna masiphuma lana wena ubusungu wakoshenga. Yamamatheka intokazi isondela. Yathi mahle amagama ashelela kamnandi emphinjeni mangwaninambitha. Kunjalo phela sesathatha amagama kunothando. Into ebuhlungu ngothando lwanamuhla bhuti ukuthi sesagcina samukela ukuthi ukuze luqine kumele lube neziginga. Asisakwazi nje ukuthandana ngaphandle kweziginga. Indaba yonakala kudala kuthiwa intombi ishelwa ngamanga kodwa silindele uthando lweqiniso esisekelweni samanga. Wafakaza omunye usisi eback seat. Kwathi isiZulu sithi ubuhlungu besicathulo buzwakala onyaweni kanjalo-ke nobuhlungu bothando buzwakala enhliziyweni. Wathi alisekho uthando lweqiniso. Izinkanuko esidalweni sizahlala enyameni. Asisathanda umuntu ngesiqu sakhe sithanda lokho akanakho ephaketheni. Kungashabalala akakuphethe esandleni nothando lwanyamalala enhliziyweni. Yathi intokazi sekunokufisa-ke nothando lwabelungu sifike sithandane sizula umhlaba silale ezintabeni ehlathini ematendeni sithandane kamnandi kuyolamula umhla uphela. Silale emahhotela agugela ndiza amaphela. Sindize siye eDubai sigibele umkhumbi siye eMozambique kuphela imali sihike siye eZimbabwe. Sibe nama-road trip kufa imoto sihlale emgwaqweni kumamotel nezingubo ezinukayo. Sibhukude olwandle olusabekayo sibe sobabili phakathi kwamabili silale ekukharavela ehlathini sihlale phezulu entabeni sixoxe ngobuhle belanga silale eceleni komgwaqo ebhonethini emotweni sibheke phezulu sibuke izinkanyezi nenyanga sizumeke sivuso ukuhlaba kwemisebe yelanga siqabulane phansi kokukhanya kwezinkanyezi nonyezi akhuze ugogo athi hey qiphi athi mntanami lolu thando luhle kangaka ligcine emafilimini olwamanga mhlawumbe awazi nalama.